How firm a foundation, ye saints. Kapong ngenikemi meinisin chon ausening Bible Baptist Radio. Iei a tori fansoun ach sipwe rongorong afanafan seni Pastor J. Vernon McGee. What more can we say than to you he hath said, to you who for refuge to Jesus have fled? This morning we're speaking on the subject, When Jesus Healed a Leper. Itenapen ach ei afanafan ikenai, lupwen Jises a animochueno inisin emon mwan mei uri keinapan. This miracle which he performed is recorded in all three of the synoptic Gospels. That is, Matthew, Mark, and Luke record this miracle. Porausen ei manaman Jises a fori a mak usun non unungat ekkewe poraus allim. Ewe poraus allim me ren Matthew, ewe poraus allim me ren Mark, iwe pwan ewe poraus allim me ren Luke. And today we want to see the emphasis that each puts upon it, because each gospel places a particular emphasis upon the ministry of our Lord when he was here in the days of his flesh. Iwe, ikenai sia mochen annea usun met ekkana unumon mwan ra makketiw usun ei manaman Jises a fori. Pun emon me emon ekkana mwan ra aporausa ngenikich usun sokkopaten sokkosokkun angangen Jises, lupwen Jises a fetan won ei fonufan lon pwisin fitukan. In the Gospel of Mark, we see the problem of the leper. Lon ewe puken ewe poraus allim me ren Mark, sia kuna usun osukosukan ewe mwan mei uri keinapan. In the Gospel of Luke, we see the person of the leper. Lon ewe poraus allim me ren Luke, sia anneani usun ewe aramas mi uri keinapan. And in the Gospel of Matthew, we see the purpose and power of Jesus. Iwe lon ewe poraus allim me ren Matthew, sia anneani usun popun an Jises a fori ei sokkun, sia pwan anneani usun an Jises ewe manaman pwe a tongeni fori ei sokkun. Now, first of all, we want to look at Mark's account, and we see there the problem of the leper. At the beginning of the ministry of our Lord Jesus Christ, we find him performing this miracle. Iwe ikenai sipwene akkom nengeni usun porausen ei manaman me ren Mark. Iwe lon ei puken Mark sia kuna usun osukosukan ena mwan mei uri keinapan. Ach ewe Samon Jises a fori ei manaman fokkun nepoputan an angang me won ei fonufan. The opposition against our Lord in his own hometown of Nazareth was so intense and vehement that it forced him to move his headquarters down to Capernaum. And he continued on in Capernaum for the entire period of his earthly ministry, as far as I can see. Pokiten ekkana aramas lon pukutan sopun Jises ewe Nasaret ra men fokkun wesewesen u ngeni i, nge ra pwan fokkun pochokun non ar u ngeni i. Ina popun Jises ese tongeni nomono chok Nasaret. Nge Jises a fen tou seni Nasaret, a mokutuno ngeni ewe eu sop mi ekis toaueno itan Capernaum. Iwe Jises a sopweno chok le nonnom non Capernaum, tori nemuchunon an fansoun me won ei fonufan. A city that he called into account and told them finally, "If the mighty works that have been performed in you had been formed in Tyre and Sidon, they would have remained." But Capernaum was held responsible for what they had seen and what they had heard. Iwe, Jises a fen pwan kapas pochokun ngeni aramasen lon ewe sop Capernaum. Jises a urenir, are pwe ekkewe sokkun manaman mi lapalap ra for non Capernaum, repwele fen pwan for lon ekkewe teninimwen Tyre me Sidon. Chon non ekkana ru sop repwe siwini ar ekiek o kun sefan, nge ese ina usun ren Capernaum. Ina mo nge Jises a fori chommongun sokkun manaman mi fokkun lapalap lon Capernaum, nge ir rese fokkun etiwa i, rese fokkun siwini ar ekiek o kun sefan. Ina popun Jises a kapas wenechar ngenir pwe repwe fokkun angei chappen ar na tipis. Now, it was at the very beginning of his ministry here in Capernaum that a leper came to him, and Jesus healed him. Iwe, lepoputan an Jises ewe angang lon ena sop Capernaum, fokkun ina uttun ei mwan mi uri keinapan a feito ren Jises. Iwe, Jises a enimochueno inisin ena mwan. Now, the problem here is the problem that the leper created. He created a problem for the Lord Jesus. For our Lord told him, after he'd healed him, he says, "You go and show yourself to the priest according to the law of Moses, and after you've done that, then," he says, "I want you to remain silent and tell no one." Iwe, ei osukosuk sia anneani usun non ei puken Mark, iei ewe osukosuk pwisin efisien ena mwan mi uri keinapan. Ena mwan a pwisin efisata och osukosuk fan iten ach Samol Jises. Pun pwisin ach Samol Jises a ureni ena mwan, kepwene feino ren ewe souasor nge kepwe pwari inisum ngeni i. Iwe kepwe pwan eani asor ekkewe mettoch Moses a lukusun fan iten om na kanimoch. Nge Jises a pwan ureni ena mwan, kepwe pi pwe kesap fokkun apasa ngeni emon usun met ei a fis. And you want to know what the leper did? Did he obey the Lord Jesus? Nge ka mochen sinei usun met ena mwan a fori, ifa usun, a anneasochisi ewe Samol Jises? We read in verse 45 of chapter 1 of the Gospel of Mark, "But he went out and began to publish it much and to blaze abroad the matter, insomuch that Jesus could no more openly enter into the city, but was without in a desert places, and they came to him from every quarter." Sia anneani non puken Mark sopun 1 wokisin 45, inamo nge atewe a feino o aporaus fein ne pwapwano o emeresi feini ei poraus. Ina popun Jises esap chuen tongeni an epwe tolong lon ewe teninimw ne pwapwano, nge a chok lom lon ekkewe neni ia ese kan nien wor aramas ie. Iwe ekkewe aramas ra feito ren Jises seni ekis meinisin. Now, this leper, instead of obeying the Lord Jesus Christ, he did the very opposite. He disobeyed him. When our Lord said to him, "I want you to keep quiet," this man moved out, and he says he blazed it abroad. Ei mwan mi uri keinapan, ese i anneasochis ngeni met ewe Jises a ureni. Nge a fen fori met Jises a ureni pwe esap fori. A anneasolap ngeni met Jises a apasa. A fokkun feino, nge a fen aporaus fein ne pwapwano met ewe a fis. A fokkun emeresi feini ewe poraus. Ena poraus me ren ewe mwan mi uri keinapan, a fokkun meres fein nemenen ewe fonu, usun chok en punopunen ekkei. And he says he published it. And may I say to you this morning that that's one way of getting the word out. And when it's published, you can't do anything about it after it's once been put in print. This leper published it. A fen usun nge a makketiw lon chon taropwe, a ineti ngeni aramasen non ewe sop meinisin. Ei poraus a fokkun meres fein, a fokkun inet fetan. Nge lupwen och sokkun poraus epwene makketiw lon chon taropwe, epwene inet fetan, ese chiwen wor och mettoch sipwene fori. Ena poraus a fokkun chou fetan lein aramas, a fokkun poporaus fein le pwapwano. And then he blazed it abroad. And the word for blaze here actually means just to set a fire, a forest fire, if you please. And that attracts attention. Iwe ena emon mwan mi uri keinapan, a pwan okku ena poraus, usun emon a okku en ekkei. Ei kapas emeresi feini me lon kapasen Greek, a usun och punopunen ekkei. Emon a kan okku en ekkei, nge ewe ekkei a fokkun muttir meres fein, a fokkun muttir ne kenano ei wonap. Ina usun ewe poraus ena mwan mi uri keinapan a kan aporausa. Iwe mi fokkun pung mi ennet, are pwe mei wor och punopunen ekkei, Aramas repwe fokkun feito pwe repwe katon. That's what this man did here. He did the two best ways to draw attention. And Mark uses those words. He published it and he blazed it abroad so that everybody in Capernaum knew about it. Iwe pwan fokkun ina usun met ei mwan mei ur ikenapan a kan fori. I a eani ekkewe ru lapalap mi fokkun tongeni achou fetanei ei poraus. Ena mwan a aporaus feini le pwapwano, usun nge a fen eineti chon taropwe mi mak non porausen met ewe a fis. Aruan, a fokkun emeresi feini ewe poraus, usun och ekkei a kan meres fetan a kenano en wonap. Iwe pokiten na aramas meinisin non ewe sop Capernaum ra silei usun met ewe a fis. And as a result, why, the crowds pushed in on our Lord. And when they pushed in on our Lord, it hindered his ministry. And you begin to discover now one of the reasons why he always requested those that he healed not to say anything about it. Iwe pokiten na, ewe pwin aramas ra fokkun etiepach ngeni ach Samol Jises. Iwe lupwen ekkewe chommongun aramas ra etiepach ngeni Jises, a epeti an Jises ewe angang. Iwe iei, sia pwan kuna usun met popun Jises a kan ureni aramas lupwen a echikarereta pwe resap fokkun ureni emon usun met ewe a fis. One of the reasons, I think, is that our Lord was always hampered, he was always hindered when the crowds pushed in upon him. And so he said to this man, "You keep silent." He did not. Popun, pokiten an Jises a kan fori ena usun, akkomwan, pokiten Jises a epet ren ewe pwin aramas, lupwen ewe pwin aramas a kan etiepach ngeni i. Ina minne Jises a ureni ei emon mwan, kepwe fanafanano, kesap fokkun ureni emon. Nge ese ina met ewe mwan a fori. And then our Lord's ministry was not primarily one of healing. He didn't come for that. The reason that he did heal was that it was the mark of his royalty. Pun Jises ese chok feito ren an epwe echikara mi semwen. Ese fokkun ina popun an a feito fonufan. Popun, pokiten an Jises a kan echikarata aramas mi semwen, pwe epwe esisinata ngeni aramas nge i emon king. It was the sign of his sovereignty. It was the credentials of his claim to being the Messiah. For the prophets had said that when he comes, the lame will leap and the blind will have their eyes open. Epwe pwarano ngenir pwe wesewesen i Kot. Epwe aletata pungun pwe wesewesen i ewe Messiah. Pun ekkewe soufosun nom ra kapasen osini o apasa, lupwen ewe Messiah epwe feito, ekkewe mi mwok pecher repwe nisimwetemwet fetan, nge ekkewe aramas mi chun meser repwe kuna mwer. And when John the Baptist was in prison and puzzled, and he sent his disciples to the Lord, and he said to him, "Are you the one coming, or do we wait for another?" Our Lord said, "You go back and tell John what you've seen. You have seen the lame walk. You've seen the blind. You've seen the leper healed. That's the mark of the Messiah." And that's the reason that he did it, my beloved. Iwe lupwen John ewe Soupapatais a nom non ewe kalapus, a fokkun osukosuk lon an ekiek, a ekieki met, wesewesen iei ewe Messiah, are sipwe fen osukosuku le witiwiti pwan emon. A tinalo ruemon noun kewe chon kaeo ren Jises pwe repwe eisini i, are i ewe Messiah. Nge Jises a ureni noun chon kewe chon kaeo, oupwe feino o aporausa ngeni John ekkei mettoch oua kuna o rong. Ekkewe mi mesechun ra kuna mwer, ekkewe mi pechema ra fetan, ekkewe mi urir keinapan ra nimoch sefan, ekkewe mi seningepung ra tongeni rongorong, ekkewe mi mano ra manau sefan, ekkewe mi mwenene ra rong afanafanen ewe poraus allim. Fokkun ina esisinen ewe Messiah, nge fokkun ina popun Jises a fori ekkei manaman. And that's the reason that you have him performing the miracles that he did. It was not primarily that he came either as a thaumaturgist, a miracle worker, or did he come as a healer? For that was not the important thing. Fokkun iei popun Jises a fori ekkei sokkun manaman. Ese chok feito pwe epwe fori manaman. Ese chok pwan feito pwe epwe echikarata aramas seni ar semwen. Ese ina auchean an Jises a feito fonufan. And after his resurrection from the dead, when he was here for 40 days, moved in and out among men, you never find him healing anyone. Iwe mwirin an Jises we a manausefanita seni mano, lupwen a fefetan won fonufan non ukukun 40 ran, me mwirin an a manausefan, sise fokkun anneani usun eu fansoun lupwen Jises a echikarata emon. That ministry now is past for him. The important thing now for him is that he heals the souls of men and saves them for time and for eternity. A wesino ena kinikinin an angang. Met ewe e kon auchea me ren Jises iei, an epwe echikarata ngunun aramas. An epwe fang ngenir ewe manau esemuch. Now, I pass to the next gospel writer, and we look at the person of the leper, and I turn to Dr. Luke. For Dr. Luke was a medical doctor, and he injects in his account something you'll not find in either one of the other two gospel records. Iwe iei sipwene feino ngeni ewe emon a makketiw en poraus allim. Sipwele katon usun ewe aramas mi uri kenapan, ewe Dr. Luke a kan aporausa usun ngenikich. Dr. Luke i wesewesen emon tokter, a fokkun nounou ekkewe sokkun kapas mi fichiti emon tokter, emon mwan mi kaeo usun safei me samau. Iwe lon ei puken poraus allim me ren Luke, mi mak och mettoch usun ei mwan ese i makketiw lon ewe puken Matthew, ese pwan makketiw lon ewe puken Mark. In verse 12 of chapter 5, it came to pass, when he was in a certain city, behold, a man full of leprosy. And that's the expression I seize on. Dr. Luke alone uses that. He's full of leprosy. Lon ewe puken Luke sopun 5, wokisin 12, a makketiw, iei met a fis lupwen Jises a nom lon eu teninimw. Emon mwan mi kuno inisin ren kenapan a kuna Jises. Iwe, ena kapas, ina met ua mochen sipwe nennengeni ikenai. Mi kuno inisin ren kenapan. Fokkun Dr. Luke chok a nounou ekkei tichikin kapas. Emon mwan mi kuno inisin ren kenapan. Only Dr. Luke calls our attention to it. And the reason that he does, he's using here a technical and medical terminology. Iei och kapas mi fichiti tokter an epwe nounou le kapas usun emon mi uri kenapan. Ina popun Luke a kapas iei usun. A urenikich usun nonnomun ei mwan lon an a uri ei semwen kenapan. Lon ei otun a fokkun kuno inisin ren kenapan. Now, leprosy in the Bible is never labeled as being incurable. That's a misnomer. For if you notice this morning the language that I read in the 14th chapter of Leviticus, the 3rd verse, and the priest shall go forth out of the camp, and the priest shall look, and behold, if the plague of leprosy be healed in the leper. The Old Testament recognized the fact that a man could be healed of leprosy. It was not incurable. Iwe, porausen ei semwen kenapan me lon Paipen, ese fis pwe och sokkun samau ese tongeni pwak, ika ese tongeni wes seni emon. Ika oupwe anneani usun met mi makketiw lon puken Leviticus, lon ewe puken Leviticus sopun 14 wokisin 3, a apasa, nge ewe souasor epwe feino lukun ewe leni ia aramas ra nonnom ie. Iwe ewe souasor epwe nennengeni ochu ewe chon samau. Nge are ewe kiningau mi efeiengau a mono seni. Ren ei wokisin sia tongeni kuna pwe ei sokkun semwen a tongeni mono seni emon aramas. It was in that day as it is today in three stages. That is the first stage of leprosy, The first symptoms are there's a lethargy and a lassitude that may go on for several months, even for several years. Mei wor unungat kinikinin non ei semwen keinapan, ika fen unungat fosso non ei semwen. Ewe aewin fosso ika ewe aewin kinikinin ei semwen keinapan a fis pwe och watten monunu, watten eiengau lon inisin emon aramas. Ewe aramas epwe fokkun apwangapwang, epwe fokkun monunu non inisin. Ei aewin fosso ika ei aewin kinikin a tongeni fis lon fitu maram ika fen pwan fitu ier. The second stage of leprosy is when the skin and mucous membranes are affected. Then the nerves are affected and a numbness comes over part of the body. That's the second stage. Ewe aruan kinikin ika ewe aruan fosso lon ei semwen keinapan, iei ewe kiningau mi kan tofetan won inisin ewe aramas. Emon aramas mi uri keinapan, ika pwe a tikeri ei aruan kinikinin ena semwen, inisin epwe poputa le kiningau, epwe fokkun wor manun won inisin ewe aramas. Iwe, ekiseno epwe pwan fokkun unun inisin. Pun ei sokkun semwen a fokkun atatakisietiw ekkewe wan memef ika ekkewe nerve lon inisin aramas, pwe aramas rese chuen tongeni mefi och mettoch, a fokkun unun lon pour, lon pecher, lon inisir. Ina usun ei aruan fosso ika ei aruan kinikinin ewe semwen keinapan. And then there is the third stage, and that's the sloughing off of the flesh. We have seen beggars that the missionaries have brought the pictures back with their faces practically eaten away and sometimes hands and arms eaten off. That's the last stage of leprosy. Iwe ewe aunungatin kinikin ika ewe amuchunon fosso non ei semwen, ina atun inisin ewe aramas a fokkun poputa le kirou. Ina mo mi chuen manau, nge inisin a fokkun kirou ren ewe kiningau mi fokkun efeiengau, ewe semwen keinapan. Iwe sia fen pwan kuna sasingen ekkoch aramas mi urir keinapan sia kuna me ren ekkoch misineri. Nge inisin ekkewe aramas mi urir ei sokkun semwen a fokkun kirou. Mi fokkun kuno inisir ren keinapan. Ese chiwen wor komochur, ese chiwen wor pour, ese chiwen wor otun tanger, pun ei kiningau, ei semwen keinapan, a fokkun ekirouno inisin aramas. Fokkun iei ewe amuchunon kinikin lon ei semwen keinapan. And Doctor Luke is saying he's full of leprosy. This man was in the last stages, and the last stage was incurable. First stage was not. Nge fokkun ina met Doctor Luke a kapas usun ei emon mwan. Inisin ei emon mwan a fokkun urono ren keinapan. Inisin a fokkun wesewesen ur ren ei semwen keinapan. A fokkun ponuono inisin ren ekkewe sokkun manun, ren ewe sokkun kiningau mi fokkun efeiengau. Nge non ei fansoun esap fokkun tongeni pwak. Ewe aewin kinikin, a i tongeni wes, a i tongeni pwak. Nge ei amuchunon kinikin ese fokkun tongeni. It's interesting that what leprosy was and is to the Orient, cancer is to the Western world today. If today the doctor gets the cancer in its first stages, he can arrest it and heal it. If it has progressed to a certain degree, there's nothing that he can do. They are the last stages of cancer. Won fonufan ikenai, mei wor ei sokkun samau a men fokkun efeiengau lon manauen aramas. Ina ewe semwen cancer. Ena semwenin cancer a usun ewe semwenin keinapan. Ika pwe emon aramas mi uri cancer, epwe churi tokter lupwen a akkomwen poputa ena semwen, iwe ewe tokter epwe tongeni safeini, nge mei fokkun tufich pwe ewe aramas epwe chikar. Nge ika ena semwen cancer a fen watteno non inisin emon aramas, ese fokkun chuen wor met ekkewe tokter repwe tongeni fori. Ena aramas mi nom lon ewe amuchunon kinikinin ena semwen cancer, ese chuen tongeni pwak. And so, my beloved, this man was in the last stages of leprosy. He was absolutely incurable. and only Dr. Luke tells us that. Iwe fokkun pwan ina usun ei mwan lon ei poraus. Ei mwan mi nom lon ewe amuchunon kinikin, lon ewe amuchunon fosso non ei semwen keinapan. Ese fokkun i tongeni pwak, ese fokkun tongeni wes seni an na semwen. Ina met Dr. Luke a aporausa ngenikich. Now, leprosy in the Scripture is a picture of sin. Iwe lon Paipen, ei semwen keinapan, iei eu minen awewe non nios ren ewe mettoch tipis. In the book of Leviticus, which is the great book of worship, there is an enlarged section on leprosy. And I wondered why. Chapters 13, 14, and 15, all about leprosy. Lon ewe puk me non Paipen a kan aporausa ngenikich usun anen ach sipwe fel ngeni Kot, ina na puk Lefitikos. Nge nukanapen ena puk, sia annea usun porausen ei semwen mi efeiengau, ei semwen keinapan. Iwe ngang ua fen ekieki, pwata epwe fen iei usun. Ekkana sopun 13, 14, 15, ra chufengen chok le kapas ngenikich usun keinapan, ika rupun pwotur. Well, leprosy is a picture of sin, and you can't worship God with sin on your life. The leprosy of sin must be dealt with before men can come to God. Iei popun, pokiten keinapan ika rupun pwotur, ina a eliosunata tipis. Nge kese tongeni fel ngeni Kot are pwe mei wor tipis lon manauom. Ena semwen keinapan, ena tipis, epwe akkom mono me mwen aramas repwe tongeni arapoto ren Kot. Leprosy is in the blood. Sin is in our blood. We have a sin nature. Ena semwen keinapan a fetan non chan emon aramas. Pwan ina chok usun ren tipis. Tipis a fen fetan non chach. Mei nom non inisich, mei nom noch. Mei wor ewe pekin non manauach, ewe pekin tipis. Listen to this description. The Lord spake unto Moses and Aaron, saying, When a man shall have in the skin of his flesh a rising, a scab, a bright spot, and it be in the skin of his flesh like the plague of leprosy, then he shall be brought unto Aaron the priest, or unto one of the sons the priests, and the priest shall look on the plague in the skin of the flesh, and when the hair in the plague is turned white, and the plague in sight be deeper than the skin of the flesh, it's a plague of leprosy, and the priest shall look on him and pronounce him unclean. Kipwe auseling ngeni ekkei wokisin ra makketiw lon puken Lefitikos. E apasa, iwe ewe Samol mi Lapalap a ureni Moses me Aaron, are emon aramas a wor och pwo won inisin, ika och tir, ika och tikepwechepwech, a tongeni winiti eu kiningau mi efeiengau ren keinapan me rupun pwotur, repwe emwenano ren ewe souasor Aaron, ika ren emon lein mwirimwirin kewe. Iwe ewe souasor epwe nennengeniochu ewe kiningau won inisin ewe aramas. Nge are a pwechepwecheno unounen ewe ia a kiningau ie, are a pwan pwa pwe ewe kiningau a enalong sinin, ewe aramas a eani eu kiningau mi efeiengau, a eani keinapan me rupun pwotur. Iwe, wesin an ewe souasor nennengeniochu ewe aramas, epwe anomu lon tettenin chon nimengau. Leprosy therefore shut man out from God. Sin shuts man out from God, and it's in the blood, it's in our nature, it's in the web and woof of our being. Ina minne, ei semwen keinapan a atowauno aramas seni Kot. Pwan ina usun ren tipis, tipis a atowauno aramas seni Kot, a imufeseni aramas me Kot. Nge fen tipis mi nom loch, mi nom lon inisich, non manauach, mi nom non neutuch me ekimonomonen lenukach. Leprosy was repulsive and loathsome. And believe me, my friend, so is sin. We are living in a day when sin is being gloriously housed, but sin today to God is still as loathsome, and it's a stench in his nostrils. Keinapan me rupun pwotur, ina och sokkun semwen mi wesewesen ngau, mi wesewesen enioput. Nge oupwe fokkun nukuei, ami chiechiei kana, pwan ina chok usun ren tipis. Tipis mi wesewesen ingau. Tipis mi wesewesen enioput. Lon ekkei fansoun ikenai, aramas ra fokkun eningano ei mettoch tipis. Tipis iei och mettoch mi fokkun tiwoch me ren aramas. Me ren Kot ikenai, tipis ina och mettoch mi wesewesen enioput. Usun och pomwachen soma a enito ren potun Kot, a wesewesen pungau me ren Kot, ei mettoch tipis. And if you think he's changed his opinion when you come to the New Testament, listen to this, for the great physician now takes mankind and looks at him, and this is the last analysis that God makes of mankind in the epistle to the Romans under sin. Their throat is an open sepulchre. With their tongues they've used deceit. The poison of asps is under their lips. Nge are pwe en emon ka ekieki nge Kot ese i ekieki usun tipis, Kot ese i nifinifin usun tipis, ese i enioput me ren Kot, kepwe anneani usun met Kot a makketiw lon ewe puken Rom. Lupwen Kot a kapas usun pwisin mefian fan iten kich aramas, kich chon tipis. E apasa non ewe puken Rom, chiorer a usun chok eu peias mi sukuno. Ra uruni ngeni chon nawer kapas nikotupotup. Poisonun serepenit a nom fan tinawer. What a picture today of man. Man with a throat like an open sepulchre, with putrefying flesh. Man with the poison, poison of asp, a poison more deadly than any reptile today. Fokkun iei usun sasingen aramas me ren Kot. Iei usun aramas me fan mesen Kot ikenai. Chiorer a usun eu peias mi sukuno. A ur ren pomwachen souma. Nge fan tinawer, mei wor ewe sokkun poison mi wesewesen efeiengau, poisonen emon serepenit mi nom fan tinawen aramas meinisin ikenai. My friend, underneath your tongue this morning, there is a poison 10,000 times more deadly than that. There is a poison that'll wreck men's reputation. There's a poison that'll drag men and women down. There is a poison that will gossip and wreck and ruin churches and hearts and homes today. Nge en chiechiei ikenai. Ikenai ei sokkun poison ina mi nom fan tinawom. Ei sokkun poison mi wesewesen efeiengau. Epwe tongeni eitengaua aramas. Epwe tongeni arosano manauen aramas. Epwe tongeni atatakisietiw famini me an Kot ewe imwen fen. Ina na sokkun poison mi nom fan tinawom ikenai. It's under your lips, and it's under my lips today. And God looks down and sees us as cancerous and as leprous in His sight. This world in which we live is a great leper colony of sin as God looks at it today. Ena sokkun poison mi nom fan tinawom, mi nom fan tinawei, nge Kot a nennetiw, a fokkun kuna. Ei sokkun cancer, ei sokkun keinapan, a uri kich aramas meinisin ikenai. Iei ewe cancerin tipis, ewe keinapanen tipis. Lupwen Kot a nennetiw won fonufan, a kuna eu mwichemongun aramas mei urir keinapan. And this leper came to Jesus. Dr. Luke tells us this. In fact, all the gospel writers, the synoptics tell us this, that Jesus reached forth his hand and touched him. Iwe ewe Dr. Luke, fitifengen me ekkewe ruemon Matthew me Mark, ra makketiw lon porausen ei emon mwan mi uri keinapan, ra makketiw pwe Jises a eita poun o a atapa atewe. He touched him. May I say to you, there's a psychological healing here that's tremendous. Jises a eita poun o a atapa atewe, ina mo nge a fokkun kuno inisin ren keinapan. Upwe urenikemi pwe ren an Jises a fori ena isin, a fokkun echipa lon manauen ena mwan. Sisap fokkun tongeni weweiti usun echikaren non netipen ena mwan lupwen Jises a itau poun o a atapa i. The great evangelist of years ago used to tell his story something like this. He said one day Mr. Leper had come in from the field from plowing. Miss Leper had fixed the dinner, and as he's eating, he says to her, "Oh, the palm of my hand is so sore." Emon mwan chon afanafan a manau lon ekkewe ier ra no, i a kan aporausa usun ei emon mwan mi uri ikenapan. Iei usun met ena mwan a kan aporausa usun ei mwan. A kapas pwe lon ei ran, ei mwan sipwe era nge Mr. Leper, a tonong non imwan, a war me angang. A fokkun angang unusen ewe ran lon an ewe atake. Nge lupwen a war me angang, puluwan ewe a fen amonnata aner. Iwe lupwen ra mommot ra mongo, ewe mwan a ureni puluwan ewe, "Mwa met, a fokkun wesewesen metekitek peiei." And she says, "After dinner, I'll fix a poultice and put on it." And after dinner, she puts a poultice on it, and all during the night he feels the pains going up his arm. Iwe ewe fefin a kapas ngeni puluwan, "Ina ika sia wes ne mongo, upwene safeini." Iwe ewe fefin a safeini poun puluwan ewe, nge lon unusen ewe pwinin lupwen ewe mwan a kokkon won kian ewe, ese tongeni mour, ese tongeni kinamwe le annut, a fokkun metekitek poun ewe. A poputa won kamochun, nge non ewe pwinin ena metek a fokkun eta won poun. The next morning, she says to him, "Is it better?" And he said, "No, it's not better." She takes it off, and by this time it's all puffed up. But he says, "I've got to go into the fields. I'm behind in my plowing." And he went out and stayed all day. And he came in, and that evening that hand was almost limp as it was hanging at his side, and now all swollen up. Lupwen a sorota ewe soran, ewe fefin a kapas eis ngeni puluwan ewe, "Ifa usun, a wes metekin poum ewe?" Nge ewe mwan a kapas, "Apw, ese i wes." Lupwen ra watiw seni poun ewe mangaku mi kan tukumolo, ra kuna pwe poun a wesewesen parapar, nge iei a pwan fokkun po. Nge ewe mwan a kapas, "Use tongeni wes seni ai angang, pun ese mo wes ai angang non ewe atake." Ewe mwan a chok pwan tou, niwiniti ewe atake, a fokkun angang unusen ewe ran, a chok akkangang lon ewe atake. Iwe, nekunion, nupwen a kan wareiti imwan ewe, ese fokkun chuen tongeni amokutu poun. Ese fokkun tongeni amokutu, a pwan fokkun unun, ese tongeni mefi, kamochun ete won poun a fokkun po. She said, "You can't go back tomorrow," and that night she doctored it and he could not sleep. By the third day they suspected something, and finally they had to go to the priest. Ewe fefin a kapas, "Kese i tongeni angang, nesor, kesap fokkun tongeni angang." Iwe, ewe fefin a pwan safeini, nge non na pwinin, ewe mwan ese fokkun tongeni annut. A fokkun weires ren metekin poun. Iwe lupwen a sorota soran ewe aunungatin ran, ra fokkun mefi nge iei och sokkun semwen mi fokkun efeiengau. Iwe ewe mwan a feino ren ewe souasor, usun met mi fen mak lon ewe alluk pwe repwe fori. The priest looked at it and he said, "I'll put you in quarantine." He put him in quarantine. 14 days went by, and by this time it has spread. It's down deep, it's ugly, it's angry. And now he says, "You're a leper. You'll have to leave." Iwe ewe souasor a nengeni ewe kiningau mi nom won poun ewe mwan, a kapas nge, "Upwe anomuk non ewe neni mi muno lon ukukun fitu ran pwe sipwe pi ika met epwe fis." Iwe, ewe souasor a anomu ena mwan non ewe neni mi muno, lupwen a wes ekkewe 14 ran, ena kiningau a fokkun tofetan won inisin ewe mwan, ese fokkun wes, a fen ngaueno seni me mwan. Wesewesen iei och sokkun kiningau mi enalong sinin, mi wesewesen ngau me efeiengau. Iwe ewe souasor a ureni ena mwan, "En emon aramas mi uri keinapan. Kepwene tou seni ei sop. Ka nom lein tettenin chon nimengau." Well, he said, "Let me go back and tell my family goodbye." I have there several precious little children. I want to tell them goodbye. The priest said, I'm sorry, but you can never touch them again, nor can they ever touch you again. Ewe mwan a tingor ngeni ewe souasor, kese mochen upwene chok feino ren chon ai we famini pwe upwe tongeni kapong ngenir me mwen upwene tou. Mei wor fitemon nei kewe kukkunen semirit, ua mochen kapong ngenir me mwen upwene touauno senir. Iwe ewe souasor a ureni, omusano tipis, nge kese fokkun tongeni. En kesap fokkun chiwen tongeni atapa sefani noum kewe, noum kewe resap pwan tongeni atapok. So this leper goes out to the edge of town, and they come out a certain distance, and he looks longingly at his family. Never again can he touch them. Never again will he feel those little chubby arms around his neck. Iwe, ewe mwan mei uri ikenapan a tou lukun ewe sop. A fokkun nonnom lon ewe leni ia esap wor aramas ie. Iwe chochon an famini ra pwereto nge ra chok uno me touau pun rese fokkun tongeni arapeto ren ewe mwan mei uri ikenapan. Ewe mwan a uno chok me touau nge a fokkun nennengeni chochon an famini ren an a fokkun tonger, a pwan fokkun positir. Esap chiwen tongeni ataper, esap chiwen tongeni kapong ngenir, esap chiwen tongeni mefi an noun kewe semirit repwele foropacheno uan, esap chiwen mefi ena sokkun memef. Years go by, and he comes to the last stages. During that interval, he's watched his family grow up. They've come out and brought food and left it, and then they retire. And finally, he misses one one day, and his wife says, "Well, John married." Iwe a fokkun nuno fitu fitu ier. Lon ei fansoun, ewe mwan mei uri ikenapan a nom lon ewe amuchunon kinikinin ei semwen. A tori ewe amuchunon fosso. Lupwen a kan nuno ekkana fitu fitu ier, ewe mwan a kuna usun noun kewe ra fokkun watteta me touau. Iteiten ran ra kan tou, ra kan isenau och mongo fan itan me lukun ewe teninim, nge lupwen ra niwin nong non ewe teninim, ena mwan a tongeni feino angei ewe mongo ra isenau fan itan. Iwe lon ei ran, ese chiwen kuna kun emon noun kewe. Nge lupwen a kokko ngeni punuan ewe ika ifa i men, punuan a kapas, "Mei pung, John a pupulu." And the daughter Sarah, she's married now, and she doesn't come anymore. Iwe, nour ewe emon nengin Sarah a pwan pupulu, ese pwan chiwen tou lukun ewe teninim pwe epwe kapong ngeni seman me touau. And his wife, he can see, is getting old, and he's getting old, but leprosy's about to destroy him, and one day he hears about Jesus. Ewe mwan a tongeni kuna usun punuan a pwan chinnapeno, a pwan pwisin mefi an a pwan chinnapeno. Ewe keinapan a fokkun aurono inisin. A arapakan chok epwele muchuno manauan ren ewe semwen keinapan. Iwe lon eu ran, ei emon mwan mei uri keinapan a rongorong usun porausen Jises. And when he hears about Jesus, he immediately breaks every rule and regulation. He moves in through the crowd and comes to him. And the Lord Jesus reached forth his hand and touched him. The first time in years he'd been touched. Iwe lupwen a rong porausen Jises, ese mang mo nge a fokkun puratiw ekkewe annuk. A fokkun puratiw ekkewe annukun namanam me annukun muu meinisin. A tonong non ewe sop, a fetanenong lein ewe pwin aramas. Iwe a fokkun feino ren Jises. Nge lupwen a feino ren Jises, ewe Samon Jises a aitau poun, a atapa atewe. Keran ina uttun an emon aramas epwe atapa atewe lon ukukun fitu fitu ier. You have no notion what that meant to that man. He was touched. Now he's healed. Kese tongeni weweiti ika tepereni usun wewen met ei Jises a fori ngeni i, pwe Jises a tongeni eitau poun o atapa inisin, nupwen a fokkun kuno inisin ren ewe semwen keinapan. Jises a atapa ewe mwan, iwe iei ena mwan a fokkun nimochuno. Let's come to the last briefly. The purpose and power of Jesus. Iwe, sipwene katon ei amuchunon kinikinin ach afanafan ikenai. Popun me manamanen an Jises a tongeni fori iei usun. And I turn back now to the Gospel of Matthew. After the Sermon on the Mount, our Lord came down from the mount, and Matthew gathered together a series of miracles and put them here for a definite purpose. Iei sipwene feino ngeni ewe puken Matthew. Nupwen Jises a wes ne afanafan won ewe chuk, a kan afanafan ngeni noun kewe chon kaeo me won ewe chuk usun ewe sokkun manau i a mochen repwe manaueni. Nge wesin an Jises ena afanafan, Matthew a achufengeni porausen ekkoch sokkun manaman Jises a fori. He put them here to reveal the fact that the one who gave the Sermon on the Mount now has power to enforce it. For you see, Matthew presents him as king, and the Sermon on the Mount is not in force today. A makkeretiw ikei pwe sipwe silei nge ewe emon a afanafan me won ewe chuk a tongeni alisi aramas, a pwan tongeni alukuchou ngeni aramas pwe repwe manaueni ewe sokkun manau i a afanafan usun me won ewe chuk. Pun non ewe puken Matthew, sia anneani usun Jises pwe Jises i king. Nge non ei ranin ikenai, aramas rese i manaueni ewe sokkun manau ewe king a fen urenir pwe repwe manaueni. Sise i fori met Jises a eani afanafan usun lon an afanafan me won ewe chuk. And anybody tells you he's living by the Sermon on the Mount today, he's deceiving himself as well as trying to deceive others. You are not living by the Sermon on the Mount. Not even in effect today. Nge ika emon aramas epwe urenuk pwe fen i emon mi manaueni ena sokkun manau, ewe sokkun manau Jises a afanafan usun me won ewe chuk, ena emon a atupu i pwisin. A pwan sotuni an epwe atupu ekkewe ekkoch, pun ese fokkun wor emon aramas a manaueni ena sokkun manau won fonufan ikenai. The question is, was the one who yonder on top of the mount enunciated an ethic, will he be able to supply the dynamic? Will the one who propounded the principle on top of the mountain, can he come down to the valley and provide the power? Nge iei ewe kapas eis a ngenikich non ei puken Matthew, ifa usun, emon ewe a afanafan me won ewe chuk, epwe tongeni pweretiw lon ewe nemonun chuk, o alisi aramas pwe repwe manaueni ewe sokkun manau i a mochen? Jises men tufichin ina usun, men tufichin alisikich ach sipwe manaueni ena sokkun manau i a kapas usun. Matthew brought together these miracles. They fit into different realms, the physical, the material, the spiritual, every realm of life, showing that he had power in all realms, and the first is in the power of the physical. Ina popun Matthew a achufengeni porausen ekkei manaman Jises a fori, pwe epwe pwari ngenikich usun an Jises manaman. An Jises manaman lon pekin ngun, lon pekin ach osupwang, lon pekin fituk. Matthew a achufengeni ekkei manaman pwe epwe pwari ngenikich an Jises manaman. Iwe Matthew a akkowen pwari ngenikich usun manamanen Jises lon pekin inisich ika lon pekin fitukach. For the first miracle he gives is the miracle of the leper. Immediately when our Lord came down from the mountain, this leper was waiting for him. He made his way through the crowd, and when he came to the Lord Jesus, he says, "If thou wilt, thou canst make me clean." He didn't say, "Can you make me clean?" He says, "If thou wilt, thou canst make me clean." Matthew a aporausa ngenikich akkom usun ewe mwan mi uri keinapan, nge Jises a enimochueno i. Lupwen Jises a pweretiw me won na chuk, a awesano an afanafan ngeni noun kewe chon kaeo, Ese mang mwo nge ena mwan mi uri ikenapan a fokkun pwereto ren Jises. A churi Jises me fan ena pan. A fokkun fetanilong lein ewe pwin aramas. Iwe lupwen a tori Jises a kapas, Are ien ka mochen, ka tongeni fori pwe upwe nimoch. Ena mwan ese i apasa, Are ka tongeni, ka tongeni fori pwe upwe nimoch. Nge a fen apasa, Are ien ka mochen, ka tongeni fori pwe upwe nimoch. The Lord Jesus Christ is the King. And as the King, it's not a question of can you. The question is, will you? Ewe Samol Jises Kraist fokkun i King. Nge pokiten i King, sisap kapas eis ngeni, Are ien ka tongeni. Nge sipwe fen kapas eis ngeni, Are ien ka mochen. And he's put this, my friend, upon the will of God. He put it upon the sovereignty of Almighty God. And the Lord Jesus responded to that man's faith. And when this man came and said, "If thou wilt, thou canst make me clean," the Lord Jesus Christ said, "I will." And reached forth his hand and touched him. And he's healed. Ina met ei mwan a fori non ei poraus. Ei mwan a luku ngeni chok Kot, pwe Kot epwe pwisin finata. Iwe ewe Samol Jises a fen ponueni ei mwan a longolong won an ewe lukuluk, a fokkun luku pwe Jises i ewe King. Iwe lupwen ei mwan a feito ren Jises nge a kapas, Are ien ka mochen, ka tongeni fori pwe upwe nimoch, ewe Samol Jises Kraist a apasa, Ngang ua mochen. Iwe a eita poun, o a atapa atewe. Iwe atewe a fokkun nimoch. There's a great principle here. It's not his will that any should perish. Sin today's like a great plague of leprosy. All today are suffering from it. All are sick. Iei eu kait mi fokkun lapalap a pwaralo ngenikich non ekkei wokisin. Kot esap fokkun mochen pwe emon aramas epwe pout mwanino lon an tipis. Non ekkei ranin ikenai tipis a kan usun eu samau ter, eu samau terin keinapan. Nge ei sokkun samau ter, ei sokkun manap a fokkun tori aramas meinisin. Chon fonufan meinisin a urir ei sokkun semwen, ir meinisin ra fokkun ur ren tipis. And it has the power to destroy man. It can break fellowship with God and man. But there is today the great physician, the great physician who has a remedy. Nge ei sokkun tipis a fokkun tongeni arosolo manauer. Ena tipis a tongeni atolo ewe chiechi fengen lefilen Kot me aramas. Nge ikenai mei wor rech emon tokter mi lapalap. Ena tokter mi lapalap a tongeni echikara aramas seni ar na semwen. Ena semwen a tongeni pwak ren ewe tokter mi lap. And that remedy is his death yonder upon the cross, where he offers this morning forgiveness of sins, fellowship with God restored, and fellowship with man. Ei semwen a tongeni pwak ren Jises, pokiten an Jises a mano won ewe irapenges. Nge ren an Jises mano, aramas ra tongeni kuna amusomusen ar tipis. Ra tongeni chasefan ngeni Kot. Ra tongeni chiechi fengen ren Kot. He healed him. Do you notice how in the Old Testament, that's one of the strangest rituals that you have in the Old Testament. When the leper was to be healed, you're to take two birds. One bird is slain, the other bird's dipped into the blood and turned loose. That speaks of the death and resurrection of Jesus Christ. Jises ewe a echikara ena mwan seni an semwen. Nge kepwe pwan nengeni usun met a mak lon puken Lefitikos, fan asengesin emon aramas mi chikar seni an ewe semwenin keinapan. Pwe ika emon aramas mi uri keinapan epwele limoch sefan, iwe epwele angei ruemon machang. Repwe nieno emon, nge ewe emon epwe manau. Ena emon machang mei chiwen manau, epwe kotulong lon chan ewe machang mi ninnilo. Nge mwirin repwe epicholo pwe epwele changelo. Ena foffor a liosunata ngenikich usun an Jises Kraist a mano, nge a pwan manausefanita seni mano. He's to be slain in an earthen vessel. That speaks of his humanity. He did not take our sin, he only took our humanity. And he came down to this earth in an earthen vessel. And in that earthen vessel he was slain. He paid the penalty for our sin. Ena machang a ninnino asan eu sepi mi for seni pun. Nge ena sepi mi for seni pun a liosunata ngenikich usun fitukan Jises, pwe Jises a war non fituk. Jises ese tipis, nge a inisini eu inis usun chok inisich inisin aramas. Jises a tori fonufan lon eu sepi mi for seni pun, lon eu inis wesewesen inisin aramas. Nge lon pwisin inisin nan, Jises a ninnino fan asengesin ach tipis. They had to have a second bird, the bird to represent his resurrection, and that bird, touched with the blood, flies away, and he, having paid the penalty for our sins, he rose from the dead. Iwe ewe aruemonun machang, ewe machang mi manau, a liosunata ngenikich usun an Jises a manausefanita seni mano. Ena machang mi manau a kotuonong non chan ewe machang mi mano, nge mwirin ra epichono pwe epwe changono. Ina usun met Jises a fori. Jises a mano fan iten ach tipis, nge mwirin unungat ran a manausefan. A manausefan me mwirin an a monatiw liwinin tipisin aramas meinisin ren an mano won ewe irapenges. It was done over running water. This was done by the Holy Spirit of God. Nge ekkei angang meinisin, ewe nieno ewe emon machang pwan epichono ewe emon mi manau, ekkei mettoch ra fis asan ewe konik mi seseu, ewe konik mi murinno. Ena konik a liosunata ngenikich usun ewe Ngunun Kot, ewe Ngun mi Fel. And today there is a Savior who can heal the leprosy of sin. Nge fokkun ikenai mei wor rech emon Chon Amanau. Ach ewe Chon Amanau a tongeni enimochueno aramas seni ewe kiningawen tipis. And before today you and I can even touch another person. And that's the fallacy of this patting on the back and going down with sinners and having fellowship with every sinner. Nge en me ngang ikenai, me mwen ach sipwe tongeni atapa mo pwan emon aramas, ina met a fokkun ngau me mwan ren ekiekin chommong aramas ikenai. Ekkana sokkun aramas ra ekieki nge ra tongeni chiechi fengen me chon tipis. Ra tongeni fiti ekkewe aramas mi chuen nonnom lon ar tipis. And when you hear some girl say today, "Well, I'm going with him. I know he's unsaved, but I'm trying to win him for the Lord." Chommong nengin ra fiti emon anuon ese mo etiwa Kraist non manauan. Nge ewe nengin a kapas, "Ina ngang ua fiti ei anuon, ua silei nge ese mo etiwa Kraist nge ua chok nuku ika upwele chok fiti i, upwe chiechi ngeni i, upwe tongeni emweni ngeni Kraist, upwe tongeni alisi pwe epwe etiwa Kraist non manauan." My friend, today only Jesus Christ can touch a leper. You dare not. When you and I touch a leper, healing never leaves us. But leprosy leaves the leper and comes on us. Nge ami chiechiei ikenai, fokkun Jises Kraist chok a tongeni atapa emon aramas mi uri keinapan. En kesap fokkun tongeni atapa, pun ika kepwe atapa, an na semwen epwele fokkun uruk. Lupwen en me ngang sipwe atapa emon aramas mi uri keinapan, limenimochun lon inisich esap fokkun torir, nge fen limengawen inisir epwele tota woch. You can't touch the leper, but he can. He touched the leper and he brought healing. En kese fokkun tongeni atapa emon aramas mi uri keinapan, emon aramas mi nom lon an tipis, nge Jises chok a tongeni atapa. Jises a atapa ewe mwan mi uri keinapan, nge a fokkun enimochueno inisin ena mwan. And my friend, this morning, If you on the inside feel unclean, if you on the inside today feel like you've got the leprosy of sin, and you come to him by faith, for that was all applied by hyssop in the cleansing. That hyssop represents faith. Act of faith. Nge en chiechiei ikenai. Are pwe en ka mefi non netipom pwe en emon aramas mi nom lein tettenin chon limengau. Are pwe en ikenai ka mefi pwe ka limengau ren ewe keinapanen tipis. Ika kopwe feito ren Jises non om nuku pun chemeni lon ewe asor fan iten emon aramas mi limochuno seni keinapan, ra asupu ewe cha ren efoch panen ewe ira hisop, nge lon Paipen ena ira hisop a wewe ngeni ei mettoch lukuluk. If you can come as this leper did and say, "Can you?" No. If thou wilt, and he will today, for it's not his will that any should perish. And the only reason today you're not cleansed and healed is you haven't come to him. When you come, he touches you, and he brings healing. Ika en kopwe chok feito ren Jises, usun ena emon mwan mi uri keinapan a feino ren Jises. Kopwe fokkun feito ren Jises nge kopwe kapas, are en ka mochen. Esap are en ka tongeni, apw, are en ka mochen, ka tongeni fori pwe upwe limoch. Iwe fokkun ina met Jises a mochen, pun esap netipan Kot pwe emon aramas epwe ma feiengau lon an tipis. Iwe ika en ikenai kesamo limelimoch, mei wor eu chok popun en ka chuen nonnom lein tettenin chon limengau, pokiten en kesamo feito ren Jises. Lupwen kopwe feito ren, i epwe etau poun, epwe atapok, epwe elimochuno manauom. And my friend, if he's touched you, he'll make you right. He'll make you honest. And he'll make you straightforward. Nge en chienei, are Jises a atapok, epwe fori pwe en emon aramas mi pung, en emon aramas mi eani wenechar. Epwe pwan fori pwe en emon aramas mi fori met mi let. When people tell me today they've been touched and their lives don't show it. Oh, I know a lot of folk got the language today, but they got leprosy. They haven't been healed. Fan ekkoch ikenai aramas ra ureniei nge ra i kuna manau, Jises a ataper, nge lon manauer ese fokkun pwapwano. Ese i wor och sokkofesenin manauer ikenai me manauer me mwan. Ese i fis och ekkesiwin. Ra eani ekkewe sokkun kapas mi fichiti emon aramas mi etiwa Kraist, nge lon manauer ra chuen chok limengau ren ewe keinapanen tipis. Because when he heals, he touches. And when he touches, you won't be a compromising, conniving, and critical Christian. Pun nupwen Jises epwe enimochueno emon aramas, epwe atapa emon na. Nge nupwen Jises epwe atapok, manauom epwe fokkun ekkesiwin. Kesap chuen fifiti ekkewe sokkun aramas mi chuen nonnom lon ar tipis. Kesap chuen manaueni ewe manauen eitengaua aramas. Do you have internal cancer today? Sin will break fellowship. It'll mar the unity. The long as the leper is in the camp and in the church, he'll break the unity. He has to be put out of the camp. Ifa usun, mei wor rem ei semwenin kanser, ei kanserin tipis ikenai? Tipis epwe aimufeseni aramas me aramas, epwe aimufeseni aramas me Kot. Lon fansoun ewe aramas mi uri keinapanen tipis, epwe sopweno chok le nonnom lein aramas, epwe sopweno chok le nonnom lon an Kot ewe imwen fen. Ewe chiechi fengen lefinen soulengen non ena imwen fen esap tongeni unus, esap tongeni pwonueta. Lupwen emon aramas mi uri ewe keinapanen tipis epwe sopweno chok le nonnom lefiner non tettenir. Ena aramas mi uri keinapanen tipis epwe kotturu lukun. Repwe anomu lukun lein tettenin chon nimengau. I close with this. I was taken to Fort Worth from Wichita Falls the other morning by a man. He told me a story, a remarkable story, about a mutual friend, a man I had met there, and I wondered about his story. Upwe asopwano ach fansoun ikenai ren ei ekis poraus. Non ekkewe ekkoch ranin ra no, ngang ua fiti emon mwan lefon wan we. I a uweieno seni eu neni ngeni pwan eu. Lupwen aua sese lefon wan we, i a aporausa ngeniei usun porausen emon chienan. Ina i emon mwan ngang ua fen pwisin kapas eis usun, ua ekieki ika epwe fen met porausan non manauen ena mwan, porausen an a etiwa Kraist non manauan. He told me how this man, first of all, his wife came in contact with a friend, and how this friend told her about how the Lord Jesus could touch you and heal you on the inside. Chienei we a aporausa ngeniei pwe punuwen ena mwan a kapas fengen me emon chienan fefin. Iwe ena fefin a aporausa ngeni i usun Jises, usun an a tongeni kuna manau esemuch ren an etiwa Kraist non manauan. Usun an ika Jises epwe chok atapok, nge kopwe tongeni nimochuno seni om tipis kana. And she was touched and healed and marvelously saved. She went home to win her husband. Iwe Jises a atapa ena fefin, punuwen ewe mwan. Ena fefin a nimochuno seni an tipis, a etiwa Kraist non manauan. Iwe mwirin, ewe fefin a niwinno non imwan pwe a mochen ureni punuwan met ewe a fis ngeni i, a mochen pwe punuwan epwe pwan etiwa Kraist non manauan. But he was probably one of the most cantankerous men you've ever seen. He was home, sick with the flu, lying in bed, and she went in to try to talk with him, and, well, it ended up as it always had, with a throwing battle, and she forgot that she was a new creature in Christ, and she took the Bible and threw it at him and dropped on the bed, and he said to her, "That's a funny way to get religion." Nge punuwan na emon mwan mi fokkun kirikiringau, mi fokkun kapas pochokun. I a nonnom non imwan a semwen, a chok nonnom neimw. Nupwen ewe fefin a tonong non ewe imw, a feino ren pwe epwe kapas ngeni usun an a etiwa Kraist. Nge mwirin chok, a chok fis usun met kewe a fen fifis me nom. Ra kapas fengen me akkom, nge ekiseno ra fokkun poputa le eni fengen. Iwe, ewe fefin a fokkun song ngeni ewe mwan, ewe mwan a fokkun pwan song ngeni ewe fefin. Iwe, ewe fefin a menukono, nge i a winiti emon aramas mi fo non Kraist. Iwe a angei ewe Paipen, a monei ngeni punuwan. Iwe nupwen a monei ena Paipen ngeni punuwan, ewe Paipen a turuta won ewe pet, nge ewe mwan a amangaua punuwan, a kapas ngeni i, "Mwa met ren ena sokkun namanam ka eani non manauom?" And she went out to go to her friend and tell her how she'd failed. And when she got to her friend, they got down on their knees. He was at home, and he started. He looked over and saw that Bible. He'd never read one before in his life. He started back in the book of Revelation. He did it backwards. He did everything backwards. Iwe ewe fefin a feino seni ewe imw, a feino ren chienan we, a mochen kapas ngeni i usun an a fokkun tur, a fokkun tipis. Iwe i me chienan ra fotu pwasukutiw, nge ra fokkun iotek ngeni Kot pwe epwe angang non letipen ewe mwan. Iwe nupwen ewe fefin ese chuen nom, ewe mwan a nennetiw, a kuna ewe Paipen. Esamo suki Paipen non manauan, esamo wor epwe suki Paipen, esamo wor epwe anneani Paipen non manauan. Nge ewe mwan a angei ena Paipen, a sukono ngeni ewe amuchunon puk. Ese i poputa won ewe aewin puk, nge a fen suki ngeni ewe amuchunon puk. He read Revelation first, and he got interested, thought it was a funny book. Then he read Jude. Then he read 3 John, 2 John, 1 John. Then he read 2 Peter, 1 Peter. Then he read James, read Hebrews. Ena mwan a anneani ewe puken Pwarata, a pwan ekis efich met kewe a anneani non ena puk, iwe a suki ngeni ewe puken Jut, a anneani puken Jut, mwirin a no ngeni puken Aunukatin Jon, Aruan Jon, Aewin Jon, Aruan Peter, Aewin Peter, James, Ipru. Came over and read Philemon, read Titus, 2 Timothy, 1 Timothy. then read Philippians, Colossians, and then Ephesians, Galatians, Romans, Acts, John. He's going backwards. A anneani puken Filemon, a anneani puken Taitos, a sopweno chok le anneani ekkewe puk, poputa won puken Pwarata, no, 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 a chok akkanneani ekkewe puk, tori an a tikeri ewe puken John. Late that night, in fact, it was the next morning, he crawled out of the bed and got on his knees and accepted Christ. The great physician had healed him. Ena mwan a anneani ewe Paipen non unusen ena pwinin. A chok anneani Paipen tori a pwan sorota ewe soran. Nge lupwen a sorota ewe soran, ena mwan a totiw me won ewe pet, a fotupasukutiw arun ewe pet, a iotek, a fokkun etiwa Kraist non manauan. Ewe tokter mi lapalap a echikarata ena mwan. When I met him, he was healed. What a change. Iwe lupwen ngang ua kapong ngeni ena mwan, a nimochuno. A fet amwararen ekkesiwinin non manauen ena mwan. Jesus Christ today touches those with the leprosy of sin, and he heals them as he touched you. Ikenai, Jises Kraist a chuen atapa ekkewe aramas mi urir kei napanen tipis. Nge Jises Kraist a pwan elimochueno ekkana aramas. Nge ifa usun, Jises a fen atapok? Shall we pray? Ausipwe iotek. Kinisou ren om fitikich ne ausening ei afanafan seni Dr. J. Vernon McGee. Are pwe en ka mochen etiwa Jises non netipom o kuna manau esemuch, iwe kopwe eani ei sokkun iotek. Maing Jises, ua silei pwe ngang emon chon tipis. Nge ua luku pwe en ka fen mano fan itei o manausefan. Kose mochen kopwe tolong non manauei, omusano ai tipis meinisin, o lifang ngeniei ewe manau esemuch. Ua mochen etiwok pwe en kopwe ai Samon. Non itom Jises, ua iotek. Amen. Are pwe mei wor om kapas eis, ka tongeni kokkorikich nampan ach phone 330-3453. Iwe pwan feito fitikich non ach fan a nom Nantaku, Bible Baptist Church. Thank you for listening to this sermon by Dr. J. Vernon McGee. If you would like to pray and invite Jesus to come into your heart, then pray this prayer after me. Dear Jesus, I know that I am a sinner. I believe that you died for me on the cross and that you came alive again. Please come into my heart, forgive my sins, and give me your free gift of eternal life. I want to receive you as my Lord and Savior. In Jesus' name, amen. If you have any questions, our number is 330-3453, and come visit us at our church in Nantaku, Bible Baptist Church. Oupwe pwan fitikich non ekkei fansoun mwach, lupwen sipwele rongorong pwan eu afanafan seni an Kot kapas.